Dugi. Look guys, mayroon ako na-meet na doggy, cute doggy. Si anong name? Anong name mo tay? Darcy. Huh? Darcy. Si Darcy. Hoy. Darcy. Oh, dari Darcy. Ay, sige. Ay, kiss be. Kiss. Kiss. Good boy. Babae ito? Oh. Lalaki siya. Laro siya. Ay, iklog, lalak. Lalaki man siya. Si Charlie di ay. Charlie. Si Charlie ni? Oh. Charlie din ni si Darcy. Ay. Good boy.